Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau, haen uwch 11, cwestiwn 10, helaethiad. Wel meddwl, cyn dechrau'r cwestiwn, beth yw ffactor graddfa? Yn pob un o'r lluniau yma sydd gyda ni'n dod lan, glas yw'r gwrthrych a coch yw'r delwedd neu'r helaethiad. Felly i ddechrau band gyda ni, mae trapesiwm, a os edrychwch chi o dy i cy, 1 yw'r hyd a'r llinell dop, a 2 yw'r hyd ar y llinell top dy dash i cy dash. A'r un peth o cy i by, neu by i cy, yn 2, hwnna wedi cael ei lluosi gyda 2 yn nawr, 4. Felly ffactor graddfa'r siap cynta o'r glas i'r coch yw 2. O'r glas i'r coch yma, a mae dyn ni dot yn y canol fel chi'n sylwi, yr un peth o dy i cy neu cy i dy wedi cael ei ehangu 2 waith, a by i cy yn 2 i ddechrau ac yn 4 wedyn. Ond, os chi'n sylwi, mae 1 yn pen i weired. Felly mae ni'n coch nawr pen i weired o ble ddechreuodd e. A mae hwn wedi cael ei wneud trwy'r canol yr helaethiad yma. Nawn ni fwy arna nes ymlaen. Felly ffactor graddfa yw 2 ond minws gan bod e wedi ei flipo. Felly 2 waith yr hyd ond bod e pen i weired, minws 2. Hwn edrych y cy i dy eto, 1 yn y glas, 3 nawr yn y pinc, a by i cy yn 2 yn y glas, a 6 yn y pinc, felly ffactor graddfa hwn yw 3. Edrych ar hwn, a mae gyda ni nawr o cy i dy yn 1, a o cy dash i dy dash, ni'n 4, a o by i cy yn y glas, a o by dash i cy dash, ni wedi cael ei lluosi gyda 4. Felly, os ydych chi'n cyfri'r ochrau eraill, byddwch chi'n gweld bod nhw 4 gwaith y maint. A maen nhw gwmws rhywun siap gyda'r ffactor graddfa, gyda helaethiad. Felly mae bob ochr yn yr un cymareb. Mae bob ochr 4 gwaith y maint gyda hon, 2 waith y maint gyda hon, 3 gwaith y maint gyda honna. A hon gyda ni nawr pinc i'r glas, a chi'n gallu gweld bod nhw'r un maint. Cy i dy, a cy dash i dy dash yn 1 uned, by i cy yn 2 uned, a by dash i cy dash yn y pinc yn 1 uned. Felly dyw e ddim wedi cael ei helaethu, ond mae e pen i weired, felly ni'n gweud bod y ffactor graddfa'n minws 1, a bydd e'n mynd trwy'r canol yn y pwynt E fyna. Felly edrych nawr ar canol yr helaethiad. Lle mae 2 neu fwy o'r linellau lluniadu yn cwrdd. Llinellau lluniadu yw'r llinellau sy'n mynd o'r cornelu perthnasol, felly o'r A, yr A dash, cymeryd y llinell ac ymestyn e, a wedyn by a by dash, cymeryd y llinell, ymestyn e, a chi'n gweld bod ni'n cwrdd yn y pwynt minws 1, 4. Felly canol yr helaethiad yw minws 1, 4. Os chi'n cymeryd y pwynt dy a dy dash, bydd y llinell, yr un linell, yn cwrdd yn y pwynt minws 1, 4 hefyd. Yn y siap yma, A, trwy'r 2 pwynt A, yn y 2 siap gwahanol, a trwy'r 2 pwynt B yn y 2 siap gwahanol, a ni'n gallu gweld bod yr 2 linell lluniadu yn cwrdd yn y pwynt 2,9. Felly canol yr helaethiad yw 2,9. A bydde fe'n digwydd yr un peth sy'n ni'n mynd trwy dy a dy dash a cy dash. Na hon y bach yn wahanol, chi'n gallu gweld bod yr canol helaethiad yng nghanol yr siap gwreiddiol. Felly mae A dash ac ymestyn y linell B dash ac ymestyn y linell, a maen nhw'n cwrdd yn y pwynt 8,4. Bach yn annisgwyl. Edrych ar hwn nawr, hwn sydd gyda ni fel cwestiwn, ond edrych arno fe ar y rhaglen GeoGebra.
A chi'n gallu gweld nawr, dyna y pwynt lluniadu, y canol helaethiad yn mynd o'r tardd. Felly ni'n mynd i osod mewn y llinellau lluniadu ac ymestyn e. So A, myna, i'r pwynt i'r canol helaethiad, y B i'r canol helaethiad, ac y C i'r canol helaethiad. Felly dyna'r 3 llinell lluniadu ni. Ffactor graddfa 1, ymestyn y ffactor graddfa, a chi'n gweld beth sy'n digwydd, 2 waith y seis, 3 gwaith, ac yn y blaen. Ond os ni moyn dod nôl wedyn, a mynd trwy y pwynt y canol helaethiad, a chi'n gallu gweld 0, ni ar y pwynt canol. Felly, ni'n mynd trwy hwnna, ni'n ar y negatif, minus 0.5, minus 1 dyn ni fel yna, felly'r un maint, ond pen i weired, minus 1.5 a minus 2. Felly chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd fel mae'r siap yn mynd trwy'r llinellau lluniadu. Y cwestiwn sydd gyda ni. Helaethwch y triongl isod yn ôl ffactor graddfa minus 2 a defnyddiwch y tarddbwynt fel canol ar helaethiad. Felly mae'r dot gyda ni yn yr canol helaethiad. So meddwl, lluniwch y lluniellau lluniadu, lluoswch y pellter gan y ffactor graddfa, a wedyn nodwch y fertigau newydd a lluniadwch y siap. Felly, trwy'r ffactor graddfa i'r cornel cyntaf yma, gwylod ar y dde, a wedyn yr un top, a wedyn y trydydd cornel. Felly mae 3 cornel dyn ni, a mae'r llinellau lluniadu yn mynd trwy canol yr helaethiad. Felly ni angen nawr cymeryd y pwynt gwyrdd yma, a ni angen hwnna nawr 2 waith y maint ochr draw. Felly mae hwnna 1 ar draws, 2 lan, so bydd ni angen hwnna 2 ar draws a 4 lawr. Felly ochr draw, felly ar y llinell yma sy'n mynd trwy'r pwynt perthnasol ar y triongl gwreiddiol. Felly dyna'r pwynt yna wedi lluniadu. Cymeryd cornel arall, yr un coch, ni draw 3 a lan 2, felly ni angen hwnna 2 waith ochr draw, felly minus 6 a minus 4, felly 2 waith gyda minus, llosyn nhw gyda minus 2, a ni'n cael y pwynt yna fel y cornel pinc yma. Felly mae 2 gornel dyn ni, gallwn ni lluniadu'n siap ni nawr, achos ni'n gwybod bod y cornel pella yn mynd i fod fyna. Dim ond yn siŵr bod 2 o'r pwyntiau dyn ni, ni'n gallu gweld le mae trydydd yn mynd i fynd. Felly dyna'r cwestiwn wedi helaethu trwy'r tarddbwynt fel y canol helaethiad gyda ffactor graddfa minus 2. 2 farc am hwnna. Felly, tseco nawr, gwirio nawr bod yr ochrau ni 2 waith y maint. Felly mae 1 gyda ni ar gyfer y taldra, neu'r uchder, a 2 gyda ni, a penyweired, felly minus 2 gyda ni, a 4 yw'r delwedd, lled y delwedd, lle oedd e'n 2 i ddechrau. Tseco bod yr maintiau yr un faint. Nid siwr bod popeth yn gywir cyn symud mlaen. Felly, deunydd bonus, siarad am ffactor graddfa, sut mae'r uchder yn newid, sut mae'r arwynebedd yn newid? Wel, os cymerwn ni'r siapau, gyda ffactor graddfa, gosod 1, 2, 3, 4, cofiwch 0 oedd pan oedd e'n mynd trwy'r canol yr helaethiad i ddechrau. Felly, y glas sydd gyda ni fel 1, ffactor graddfa 1, felly 1 ar draws 2 yw'r uchder, a'r arwynebedd yn 1 llos i 2 yn 2. Yr un pinc nawr, y siap pinc, a ffactor graddfa 2, felly'r lled yn 2, yr uchder yn 4, a mae'r arwynebedd nawr yn 2 wrth 4 yn neud 8 blocyn bach. Yn 2 dimensiwn. Felly trydydd siap, ffactor graddfa 3, felly mae'r lled yn 1
wedi mynd i 3, mae'r uchder yn 2 wedi mynd i 6. A mae'r arwynebedd yn 3 wrth 6 nawr, sy'n rhoi ni 18. Felly, mae eisiau chi weld os chi'n gweld patrwn yn yr arwynebedd. A un arall den, ffactor gradda 4, 4 ar draws, 8 i fyny, a 4 llosi 8 yn rhoi 32 i ni, fel yr arwynebedd. Felly, dim ffactor gradda ni, dim uchder a dim arwynebedd, os dim ffactor gradda ni'n 0. Ffactor gradda ni'n 0, ni yn y pwynt helaethiad. Os ni'n galw'r ffactor gradda'n C, beth sydd wedi digwydd? Wel, edrych ar y patrwn, 2 llosi 0. Mae fe gyd i wneud â'r ffactor gradda. So, 2 llosi 0, 2 llosi 1, 2 llosi 2, 2 llosi 3 a 2 llosi 4. Achos ni'n siarad am yr uchder. Uchder gwreiddiol yn 2, llosi 0, llosi 1, llosi 2, llosi 3, llosi 4. Felly, mae'n uchder ni yn mynd i fod yn 2 C. 2 oedd y gwreiddiol, C yw'r ffactor gradda. Beth am yr arwynebedd? Wel, beth sydd wedi digwydd? Achos ni a diddordeb yn yr ffactor graddfa. Felly 2 lle os i 1 gyda ni. Achos yr arwynebedd 2 lle os i 1. Felly yr ail un yn 2 lle os i 4. Trydydd un yn 2 lle os i 9. A'r pedwerydd un yn 2 lle os i 16. Beth yw'r patrwn? Wel, mae 1 yn 1 sgwar, mae 4 yn 2 disgwario. Mae 9 yn 3 disgwario, a mae 16 yn 4 disgwario. Felly, ffactor graddfa'r arwynebedd yw C wedi sgwario. Ffactor graddfa'r uchder yw C. 2 oedd yr uchder gwreiddiol, a ni'n llosi fe gyda y ffactor graddfa. Ar gyfer yr arwynebedd, ni'n llosi yr arwynebedd gwreiddiol, sef 2 gyda C disgwario, y ffactor graddfa wedi sgwario. A mae hwnna, os chi'n meddwl amdano fe, ni mewn 2 dimensiwn, mae'r arwynebedd yn hyd a lled, felly C yn hyd a lled yn mynd i fod yn C disgwario. Meddwl am cyfaint 3 dimensiwn, beth chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd pan mae gyda ni cyfaint. Felly ffactor graddfa'r uchder yw C ar gyfer bob un. Felly os dyna'r gwreiddiol, a hwnna'n C gwaith y gwreiddiol, a hwnna'n C gwahanol gwaith y gwreiddiol, bydd yr uchder yn lliosi gyda C. Yr arwynebedd yn C disgwario, felly 2 dimensiwn, a beth chi'n meddwl bydd yr cyfaint? Wel, ie, chi'n gywir, C wedi cwbo. 3 dimensiwn, 1 dimensiwn, ffactor graddfa fel mae bob hyd yn lliosi gyda C. Yr ffactor arwynebedd, mae bob hyd a lled yn cael ei lliosi gyda C, felly C disgwario, 2 dimensiwn, a'r cyfaint hyd, lled a uchder yn cael ei lliosi gyda C, felly C cubed ar gyfer 3 dimensiwn yw'r ffactor graddfa cyfaint.